vers le bonheur. Fuyons la plage d'Elseneur, cœur là de rêves inachevés, et là de rêves d'en rêver, au cœur avide de bonheur. Débris épars et vins de palme, le seul butin de l'aventure. Pourquoi ce signe en la mature d'aucun voyage en golfe calme? J'ai découvert un nouveau port où souffle un vent heureux et pur. Une embellie est dans l'azur où ne s'annonce nulle mort. Voici des portes de l'aurore natale, notre âme première. Inondons-nous de sa lumière où notre entité s'élabore. C'est toi, regarde mon enfant, c'est vous, mes livres, et c'est toi, soleil qui danse sur mon toit, guerrier de l'ombre triomphant. Ah, faut-il plus pour que j'aborde en ton port, bonheur ou mirage, sans qu'en chemin quelque naufrage rompe mes voiles et les torde? N'importe qu'un plus beau steamer parte parmi l'or du matin. Nous ferons plus riche butin aux rives claires du bonheur. Fuyons la plage d'Elseneur. Méditation d'un matin. Ton coq rouge a troublé le sommeil de l'aurore, qui, jeune fille aux yeux lourds encore de songe, verse l'or de son front, verse sa toison blonde sur la toiture rose. Belle, et vous êtes seule à demeurer au lit, où l'ombre atténuée estompe son ton bleu. Est-ce pour mieux jouir de l'amour absolu? Est-ce la peur de voir votre rêve exilé? Sortez de la torpeur des sens, du sang, de l'âme, et venez avec moi résoudre le dilemme du bonheur à choisir. Lequel? Ce vent de fleurs qui nous vient du cœur sombre, des bois et des vallons? Ou bien, sans s'interrompre, la naissance et la mort du nuage en l'azur? Méditation d'un soir. Salut. Qui sait? Adieu. Front que le crépuscule révèle dans son jardin ma pensée, l'orée de fleurs en panicule, pour enchanter l'ennui de mon âme lassée. Ou bien qu'il me dérobe, ombre sur ta lumière, aux fiertés de mon cœur ivre de ta jeunesse, et me fait pour la fois dernière entrevoir, sans jouir d'une ultime caresse. Mais doublons la cloison qui nous tient séparés, objet de mon bonheur sinon de mes regrets, décevante apparition. Pour ne point disputer au soleil qui s'éteint, cette heure qui recèle en elle ton destin, et trouble ma décision. Chant paternel. Tu règles mon humeur à l'égal de mes livres, au regard défendu du sort et de son leurre. Regarde mon enfant, noir ou bleu selon l'heure, regard qui dans la paix encore te délivre.
Le rythme intérieur qui conduit ta musique m'enchante au cher regard, à tel point que j'oublie de rechercher en toi la lumière abolie qui veut y retrouver mon âme nostalgique. Et j'ai vécu cet âge aussi. Mais les seuls charmes que m'offre le présent en ces minutes calmes m'ont fait perdre jusqu'aux notions du passé. Je ne cherche pas même à t'entr'ouvrir aux portes closes entre le futur obscur et mon passé, couronné ce matin de nulles roses mortes. Fétiche. Débris de glace au regard absent qui fixe la présence du monde sur ce fétiche nègre au gros sein détaché de quelques fleurs blondes. Ne dépendant jamais plus du sort, à présent tu règles, selon maintes crédulité, la vie et la mort de tes fidèles dans la tourmente. Quel plaisir snob m'incita pourtant, sans compter sur toi pour mon destin, interrogé au sein de mes livres, alors que sur cet autel pollu, regrettant ton règne révolu, à jamais se sont closes tes lèvres. Livre. Nous n'avons nul vaisseau, mais vous sifflez pour passer l'océan de notre lassitude. Aux livres de partout sur ma table échouée, golfe calme paré d'ombre et de solitude. Cette claire embellit cet espoir, c'est vrai. Mais pour quel continent romprons-nous les amarres, sans qu'au terme du voyage quelques regrets ne détournent la proue et la poupe des phares. Et puis, voilier partant, au rythme de l'esprit, pour le pays de l'âme et par le cœur fleuri, j'ai peur d'abandonner une part de moi-même. Au souffle astucieux et perfide des flots, où le vent, le naufrage et la mort sont enclos, menaçant d'engloutir ma charge de poèmes. Hérodiade. Ô beau ver plus obscur que les diamants noirs, vous exercez sur moi la plus grande attirance, et savez m'enivrer avec votre fragrance de rose épanoui au front breu des soirs. Des soirs, imprégnés de quelle aube future, ouverte sur mon cœur et promise à mes sens, que désole la mort des jours adolescents, sous un flot de lumière insinuante et dure. Un rapport fugitif dans mon âme éveillée, du monde le plus fin au monde dépouillé, envoûte mon esprit qu'il charme et déconcerte. Tandis que s'y prolonge un arrière-matin, dont je te vois languir, nourrice du destin. Et c'est pour moi, que tu fleuris, déserte. Ville morte,
longeant éperdument mon vaste front de cuivre, dans ton immensité de silence et de sable, au paysage bleu, triste et doux, je m'enivre, mais, me sachant plus vain, me crois plus périssable. Le son d'humilité, le son de modestie, ton néant surpeuplé d'autant d'oubli que d'ombre, et jusqu'à ta ruine elle-même engloutie sous un flot grandissant de sauvages concombres. Tout dit, on ta rechute au sein de la nature, la destinée ancienne et présente et future de l'œuvre suscitée par l'homme et son esprit. Et le peu qui t'a fait survivre en ma pensée n'est que ma piété pour ce qui a péri, liane en fleurs au ras d'une tombe enlacée. Sagesse. Crois-moi, vivons au gré de nos désirs. Tâche de prendre garde à la douceur des choses, jeune homme qui relie la mer Paul-Jean Toulet devant un vieux tombeau couvert d'ombre de rose et ne suit que le fil du rêve qui te plaît. Ce rêve entretenu pour oublier la vie, qui sait exorciser ta crainte de mourir et te libère ainsi de la mélancolie de penser à ta chair destinée à périr. L'âme seule survit. Le battement intense de ton cœur qui te trouble au fond de ce silence, vibrant des chants éteints de nos oiseaux de feu. Il l'éclat de ce ciel dont séduit la jeunesse n'offre d'être éternelle assurante promesse. Et la vie, en ses phares et plaisirs, n'est qu'un jeu. Plaisir, mes chers plaisirs, pâture par l'oubli, mais que dispute encore la volonté de vivre, avant que votre règne ardent soit aboli, et, désertant mon cœur fougueux, me désenivre, avant que, décimant l'arbre de ma vigueur, la force désensouffle au cœur de ma jeunesse, avant de ne plus voir se nouer que le cœur des ombres dont le front est marqué de sagesse. Cueillons la fleur du temps pour l'offrir au destin, pureté de rosée immolée au matin, et savourons les fruits mûrissants qui se cueillent. Qu'importe à Salomon la teinte de la mort, ou des pouilles d'Ulysse les vents qui les effeuillent, puisqu'ils peuvent mourir heureux et sans remords.